Allt að 100 Grindvíkingar eru enn í sárri þörf á varanlegu húsnæði þegar nærri hálft ári liði frá rýmingu. Yfir félagsráðgjafi segir að margir séu í mikilli neyð og óvissu framhald frystingar lána og leigustuðnings bæti ekki úr skák. Íbúar Gaza bíða milli vonar og ótta eftir niðurstöðu viðræðanna vopnahlé. Hamas skoðar tillögur Ísraela og sendinefnd þeirra væntanleg til Egyptalands til viðræðanna. Einingahús sem eiga að hýsa eina neyslurými landsins eru risin í Borgartún í Reykjavík. Til stendur að opna rýmið í næsta mánuði. Vinnustöðun tveggja stéttarfélaga gæti raskað starfsemi Keflavíkurflugvallar í næstu viku. Félögin samþykktu verkfallsaðgerðir gegn Isavia í dag með miklum meiri hluta. Sjómenn á Suðureyri lönduðu fyrsta afla strandveiði tímabilsins í dag fyrir að var gaman að veiðunum en segja heldur lítinn kvóta til skiptanna. Komið sæl. Héraðssaksóknari hefur ákært Kolbeinn Sigþórsson, fyrrverandi landsliðsmann í fótbolta, fyrir alvarlegt kynferðisbrot gegn barnungri stúlku. Hann neitar sök. Brotið í ákæru sagt hafa átt sér stað í lok júní fyrir tveimur árum og segir saksóknari að Kolbeinn hafi nýtt sér yfirburði sína yfir stúlkunni. Máli var þingfest í lok janúar í héraðsdómi Reykjaness. Móðir stúlkunnar krefst þess að Kolbeinn verði dæmdur til að greiða dóttur hennar 3 milljónir í miskabætur. Verjandi Kolbeins vildi ekki tjá sig þegar eftir því var leitað. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu neitar Kolbeinn sök. Máli var til rannsóknar hjá lögreglu sem síðan sendi það áfram til héraðssaksóknara. Saksóknar embættið gefur ekki út ákæru nema það telji yfirgnæfandi líkur á að viðkomandi verði sakfelldur. Kolbeinn var síðast á mála hjá sænska liðinu EFK Gautaborg en hefur ekki leikið knattspyrnu síðan samningur hans við félagið rann út í desember fyrir 3 árum. Kolbeinn var fyrir 3 árum sakar ofbeldisbrot gegn 2 konum á skemmtistað árið 2017. Þær drógu kæru sínar á hendur Kolbeinni til baka eftir að hann greiddi þeim samtals 3 milljónir í sáttagreiðslu og 3 milljónir til Stígamóta. Mikil óvissa áframhald frystingar lána og leigustuðning frá ríkinu veldur Grindvíkingum áhyggjum, en eru tugir á neyðarlista vegna húsnæðisleysis. Þegar nærri 6 mánuðir eru frá rýmingu í Grindavík, er fólk enn í húsnæðisvanda. Það eru 70 til 100 einingar á neyðarlista hjá okkur í dag sem við höfum áhyggjur af. Erfiðast hefur reynst að fá íbúðir fyrir einstaklinga og pör. Við höfum miklar áhyggjur af því bara hvað afleiðingar þetta hefur til lengri tíma. Við erum náttúrulega að horfa til þess að fólk er að einangrast eða er í mikilli neyð. Fasteignafélagið Þórkatla hefur samþykkt kaup á 510 fasteignum í Grindavík fyrir 40 milljarða króna. Við erum ennþá að bíða eftir sem uppkaupum, fólk er ennþá að kaupa sér húsnæði þannig að við höfum áhyggjur af þessu millibils ástandi sem verður. Þetta er mikið eldri borgarar sem hafa fengið inni hjá fjölskyldum með annað en bjó áður sjálfstætt og þetta er líka erlend vinnuöfl eða einstaklingar sem komu til landsins til þess að vinna. Hátt í 40 eldri borgarar byggu enn inn á ættingjum í síðasta mánuði. Bærinn hefur skoðað að festa kaup á einingahúsum eins og var gert eftir eldgosið í Heimaey, en engin ákvörðun hefur verið tekin. Margir Grindvíkingar eru í dýru leiguhúsnæði sem þau gætu ekki staðið skil á nema fyrir sérstakan leigustuðning frá ríkinu sem rennur út í lok sumars. Við erum að vonast til þess að ríkisstjórnin samþykki það að framlengja þessu fram að áramótum til jafns við í raun og veru uppkaup hjá Þórkatli. Þannig að við sjáum að það veri mikill hagur af því. Fleiri óvissuþættir bíða Grindvíkinga. Bankarnir frystu lán þeirra sem Telma Björk segir að hafi runnið út núna mánaðamótin og að óbreyttu mun sama eiga við þá sem eru með lán hjá lífeyrissjóðum næstu mánaðamót. Það sem við sjáum líka er að það að vita ekki hvort sértækur húsnæðisstuðningur verður framlengdur, það að vita ekki alveg hvort að þú sért að fara að greiða af lánunum þínum eftir 1 mánuð eða 2 mánuði, það að hafa ekki þessa vissu mun er að íta fólki líka í að taka ákvarðanir sem að það er kannski ekki tilbúið að taka eins og uppkaup. Fulltrúar Hamas segja skoða tilbúið Ísrael vopnahlé á Gaza með opnum huga. Allsherjar innrás Ísraels hers í borgina Rafa vofir enn yfir. Yfir 1 milljón manns hefst við í Rafa á suðurhluta Gaza milli vonar og ótta.
Forsætisráðherra Ísraels segist ætla ráðast þangað inn þrátt fyrir varnaðarorð ráðamanna annarra ríkja og hjálparsamtaka. Khayfin min ay lahza anno yasir ijtiyah la Rafah w law sar ijtiyah aslan mish arifin wen hanrouh fish makan amin dayl fil makan w andi tifl wen bdi a'ad ajri fi w aruh fi fa kulna anna khawf min hay al ijtiyah w in sha Allah yasir tahdi'a hal marra lanno kull marra bqulu fi tahdi'a w nfqad al amal fiha bas al marra hay in sha Allah yasir tahdi'a. Ísraelar sendu Hamas sem fara með stjórn Gaza tillögur að vopnahléum síðustu helgi. Sendinefnd Hamas ætla bráðlega að heimsækja Egyptaland til frekari viðræðina. Þá segir leiðtogi Hamas að verið sé að fara yfir tillögurnar með opnum huga. Í þeim felst meðal annars 40 daga vopnahlé, að ákveðin fjöldi palestínumanna verði látin laus úr fangelsum í Ísrael, sumu leiði skýslar úr haldi Hamas og að fólk geti snúið aftur til norðurhluta Gaza. Hamas hafa lagt áherslu á að vopnahléið verði varanlegt, óljóst er hvort slíkt samkomulag næst. Mahmoud Gaben hefur ekki áður leift sér að vera bjartsýnn á að vopnahlé náist. غير عن قبل مش زي قبل التفاؤل عندي وان شاء الله المفاوضات بتنجح وبنرجع لبيوتنا وتخلص الحرب وما بيصير عمليه في عسكريه في رفح كولومبيا ætlar að slíta stjórnmálasambandi við Ísrael. Forseti landsins lýsir framgöngu Ísraela sem þjóðarmorði. Ísraels hefur drepið 34.596 og sært 77.816 síðan 7. október samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum á Gaza. Herinn hefur skemmt 370.000 hús í árásum samkvæmt Sameinuðu þjóðunum og gert 433 árásir á heilbrigðisstofnanir. Neyslurýmið Ylja opnar aftur í júní ef allt gengur eftir. Búið að koma fyrir einingahúsum sem eiga að hýsa Ylju í Borgartúni. Já, þetta er bara algjörlega frábært að geta loksins byrjað að undirbúa opnun á ný í Neyslurými Rauða krossins Ylju í staðbundnu rými sem verður algjörlega frábært að geta búið fólki að koma til okkar á sama stað í öruggt umhverfi. Og hvenær getið opnað? Ég að vona að við getum opnað núna í byrjun júní. Þetta náttúrulega bara greiðlega góða fréttir að það sé loksins komið að þessu því að þetta það sem að notendur hafa verið að bíða eftir núna í rúmt ár eða síðan neyslurými rokaði í bílnum. Neyslurýmið Ylja var starfrækt í bíl á vegum Rauða krossins frá mars 2022 til mars 2023 en því var lokað þegar ekki náðust samningar áframhaldandi starfsemi. Ekkert neyslurými hefur verið á Íslandi síðan og háværar óskir hafa verið að opna það á ný bæði frá notendum og fagfólki. Nýr samningur Ylju náðist í byrjun apríl. Það sem að við græðum alltaf á þessu, bæði notendur og fagfólk, er tengingin og þetta alltaf fyrsta skrifið í átt að ákveðnu meðferðarsambandi. Í Ylju geta notendur notað vímuefni í æð eða reykt þau. Þeir geta einnig fengið þar heilbrigðisþjónustu, fengið meðhöndlun við sárum og sýkingum og skimun við smitsjúkdómum. Þeir þurfa enn sjálfur að útvega sér lyfin sem þeir ætla að nota og því sé neyslurýmið aðeins eitt skref í að bæta aðstöðu þeirra. Kristín segir að rýmið sé þó bót fyrir marga. Þetta er auðvitað bara fyrsta skrefið og það sem að kannski við sjáum núna er að með því að hafa þetta í varanlegu húsnæði að þá er þetta fastur staður þar sem að fólk getur komið og notað bæði við hreinar öruggar aðstæður og undir eftirliti í stað þess að vera í bílakjallarum með inn á salernum. Landskjörstjórn mat framboð Viktors Traustasonar til forseta gilt síðdegis í dag eftir að hann skilaði meðmælendalistum í annað sinn. Viktor kærði fyrir niðurstöðu landskjörstjórnar ógilt framboð til úrskurðarnefndar kosningamála sem taldi að landskjörstjórn hefði átt að bjóða honum sama tækifæri og öðrum til að bæta úr göllum á meðmælendalistum. Landskjörstjórn bauð honum þá frest til að bæta úr sem hann gerði og niðurstaða landskjörstjórnar var að seinni meðmælendalistin væri gildur. 12 verða því í framboði til forseta þann 1. júní. Að það hefur litið svo á að heimild til að bæta úr ágöllum á söfnum sé í rauninni bundin við minniháttar ágalla sem að frambjóðundum má er ekki endilega ljóst að séu fyrir hendi að þess vegna var það niðurstaðan að veita honum ekki frest þarna helgina. Voru það mistök? Landskjörstjórn úrskurðaðir eftir sinni bestu vitund og af þeim gögnum sem að liggja fyrir á hverjum tíma.
Félagsfólk í stéttarfélögunum Sameiki og félagi flugmálastarfsmanna ríkisins samþykktu í dag verkfallsaðgerðir gegn Isavia sem hefjast klukkan 4 síðdegis 5. 9. maí. Aðgerðirnar voru samþykktar með miklum meirihluta hjá báðum félögum. Nú Pétur Magnússon fréttamaður, ja, hvaða áhrif kemur þetta til með að hafa? Já, Jóna, aðgerðirnar sem voru samþykktar félast annars veri í ótímabundnu yfirvinnu og þjálfunar banni og hins vegar það tímabundnar og tímasettar vinnu stöðvanir hjá starfsmönnum í Isavia á Keflavíkurflugvelli. Unnar, til hvaða starfsmanna ná þessar vinnu stöðvanir? Þetta tekur til starfsmanna í öryggisleit og farþegaflutningu. Og hvaða áhrif geti það haft á starfsemi Keflavíkurflugvallar? Það þýðir á meðan öryggisleitin er sem sagt lokuð að þá komast engin farþegar sem sagt inn á haftarsvæði og svo þegar að farþegaflutningarnir leggja niður störf sem sagt frá 8 til 12 að þá hægist á öllu ferli við að ferja farþega út í flugvélar. Yfirvinnubannið tekur gildi 9. maí, vinnustöðun er tímasett. Hvaða dagsetningar eru þetta sem að vera fyrir áhrif? Þetta eru 10. maí, 16. maí og 17. og 20. Þórun, á hverju strönduðu viðröðnar til þess að þið gripu til þessara aðgerða? Það strönduðu raunni á grundvallaratriðum. Við gerum kröfu um það ríki jafnrétti, milli félaga sem að gera samninga við Isavia. Við viljum sjá breytingar á vinnutímaskipulaginu og hvernig það framkvæmt og að við komist úr þeirri óreiðu sem að þar hefur verið. Og við erum að gera kröfu um að við njótum einnig ófagtengdra réttinda sem önnur félög hafa. Eftir bjartsýnn að það náist saman áður en þessar aðgerðir hefjast? Ég er alltaf bjartsýnn, ég leiði með þá og ég held að við séum öll það. Og nú bara að þurfa SA og Isavia að stíga fram. Nú vita þau hvaða niðurstaða komur atkvæðagreiðslunni hjá okkur og skilaboðin eru alveg skýr. Þakkur kærlega fyrir, við segjum það héðan, Jóna. Takk fyrir það, Pétur Magnússon. Við snúum okkur eins og þar að allt öðrum. 5 milljarða halli af rekstri Reykjavíkurborgar og afkoman 13 milljörðum undir áætlun samkvæmt ársreikningi sem birti var í dag. Þar segir að helstu áskorunir í rekstrinum séu vegna verkefna sem flutt hafi verið frá ríki til sveitarfélaga án þess að fullnægjandi fjármögnun fylgi. Þá var afkoma Orkuveitu Reykjavíkur lakari en gert var ráð fyrir. Nú hingaði kominn Einar Þorsteinsson borgarstjóri, vertu velkominn. Já, 5 milljarða hallarekstur þráttir aðhaldsaðgerðir og hagræðingu. Já, hver er skýringin? Já, skýringin á því að samstæðan, sem sagt aðalsjóður og síðan orku, hérna, dótturfyrirtækin, Orkuveitan og dótturfyrirtæki hennar, að þetta er í halla. Það er lakari afkoma Orkuveitunar og erfitt rekstrarumhverfi hjá þeim. Vextir og verðbætur, við erum náttúrulega búin að vera verðbólga hérna. Það skýrir samstæðina. En sko fréttirnar í þessum ársreikningi eru þær að við erum okkur að takast að taka þennan 15,6 milljarða halla sem blasti við okkur haustið 2022 og snúa núna niður í 5 milljarða á einu ári og þetta er bara gríðarlegur árangur. En engu að síður er þessi 5 milljarða hallarekstur, blasir ekki við að þið þurfum að ráðast í frekari niðurskurð? Já, við vonumst nú til þess að verðbólgan fari niður þannig að þessar stóru stærðir hjá Orkuveitinu hafi ekki þau áhrif sem að þau höfðu á síðasta ári. En okkur hefur tekist að ná þessum viðsnúningi án þess að borgarbúar hafi fundið mikið fyrir því. Okkur hefur eitthvað verið að rífast yfir opnunartími í sundlaugunum helgar en þessi viðsnúningur hann gerist bara með því að vera með stíft aðhald í ráðningum, skýra forgangsröðun í öllum útgjöldum og bara hagsinn á húsmóðurinn er við völd hérna í ráðhúsinu. Já, en þessi togstreita sem að þýðir að tala líka ríki og sveitarfélög og síðan að fjármagnir sé ekki að fylgja ríkinu til sveitarfélaga með verkefnunum. Jú. Þetta er endalaus togstreita. Já, það er bara óskylt mál. Eru þið ekki bara að skella skuldinni á ríkinu? Nei, ég alls ekki. Við erum bara að vinna vinnun okkar. Og við erum bara að taka til í rekstrinum. Mm-hmm. Það er það sem að skiptir aðalmáli. Þessi fjárhagslegu samskipti varðandi við ríkið varðandi málaflokk fatlaðs fólks hefur nú komið tvisvar sinnum fjármagn frá ríkinu. Mm-hmm. Nú erum við að fara vonandi að ljúka þriðja áfanga í þessum samningaviðræðum um fjármögnun á þessum málaflokki.
Þetta er alltaf þokast í rétta átt. Mm. En þetta, við tókum nú saman hver staðan væri ef við værum ekki með hallarekstur í málaflokki fallaðs fólks og þá værum við í 3,3 miljarda plus. En það er ekki vegur, svo. Vegur þú. En gætu þið þurft að hækka einhvers konar gjaldskrár til þess að mæta þessum hallarekstri? Nei, við ætlum ekki að gera það. Þvert á móti þá vorum við að lækka gjaldskrár í borgaráði í morgun. Það tengist yfirlýsingu. En þannig lækkar ekki hallinn? Nei, en það er bara skiptið máli að ná niður vöxtum og verðbólgu. Það skiptir líka máli fyrir rekstur borgarinnar að hér sé hagkvæmt vaxtastig. Þannig að við lækkuðum gjaldskrár á börn og barnafjölskyldur 2%, þannig að það hækka þá ekki meira 3,5 á þessu ári sem í takti við það samkomulag sem að sveitarfélögin og ríki gerðu í aðdraganda samninga á almenna markaðnum á dögunum. Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar. Og við förum þá til útlanda. Margt bendir til þess að breski íhaldsflokkurinn fái slæma útreið í sveitarstjórnarkosningum sem hófust í morgun. Kosningarnar eru prófstitt fyrir Rishi Sunak forsætisráðherra sem sér fram á erfiðar þingkosningar síðar á þessu ári. Í flestum sveitarfélögum er kosið milli framboðslista eins og þekkist hér á landi, en í 10 stærstu borgum Englands er kosið beint borgarstjóra. Sadiq Khan, borgarstjóri Lundúna á rauðum verkamannaflokksins er talin eiga sigur vísan. Skoðanakannanir benda til þess að íhaldsflokkurinn bíði afhroð þegar talið verður upp úr kosunum í nótt. Flokkurinn ætlar að verja fleiri 100 sæti í sveitarstjórnum allt England sem tókst að vinna í síðustu kosningum árið 2021, en líklega fallaðu flest mótherjunum í verkamannaflokknum í skaut. Vond niðurstaða í dag er sögð gefa tóninn fyrir þingkosningarna sem líklega fara fram í haust og það gæti telt pólitískri framtíð Rishi Sunaks forsætisráðherra í tvísýnu. Íhaldsflokkurinn sér fram mót stórtap í þingkosningunum og ljóst af skoðanakönnunum að stefna Sunaks fær ekki mikinn hljómgrunn. Framámenni í íhaldsflokknum eru sæði pískra sín á milli að koma Sunak frá í tæka tíð fyrir kosningarnar og veðja á annan leiðtoga. Niðurstaðna í fámennustu þorpum Englands er að vænta síðar í kvöld en víðast hvar ekki fyrir en í fyrramálið. Strandveiði tímabilið hófst í dag, sjómenn á Suðureyri hlakka til vertíðarinnar að segja stærsta mínusun vera veiðar síu stöðvar áður en tímabilið klárast. Það voru í lofti hér á höfninni á Suðureyri í dag á fyrsta degi strandveiða. Höfnin með þeim vinsælli fyrir strandveiði sjómenn og fyrstu fiskum vertíðarinnar var landað hér í dag. Það sé ekki svona eitthvað yfir 20 bátar hérna, yfirleitt. Og nokkri svona sem eru aðkomu og hérna stutt á miðin hérna og gott að róa. Hefurðu langar reynslu af sjómennsku? Já. Ég byrjaði, ég fór fyrst að sjó bara svona eins og flestir hérna fermingu. Það er bara svona þreyttur og ringlaður í haustum eftir fyrsta róðurinn, það var svolítið veltingur. Ég meiri sig að fanna aðeins til sjóveiki sem ég hef ekki fundið í mörg ár, sko. Það er bara fyrsti strandveiði dagur. Hátíð. Þetta er heldur lítill kvoti, við þurfum að hætta eftir rúmlega hálft sumar. Það er svona helst stærsti mínusinn. Fyrra fengum við að veiða í 21 dag. Það er allt og lítið. En það er betur mikið neitt. Hvers vegna heldur áfram að koma á strandveiðarnar? Bara mér finnst svo gaman að þessu. Ég þarf þess ekkert, ég er búinn á eftirlaun sko í rauninni. 73 ára. Já. Þetta er bara alveg geggja gaman. Það er bara eitthvað í manni, það er bara þessi veiði, þetta veiði gen, það er svolítið erfitt viður, en það er erfitt að losna við það, sko. Brúðbúni nemendur Verslunarskóla Íslands stígu dans á Ingólfstorgi í Reykjavík í dag í tilefni af peysufatadegi. Hátíðarhöldin hófust í veislusal skólans í morgun og hádegi söfnuðist nemendur saman við Hallgrímskirkju. Þaðan gengu þeir niður á Skólavörðustíg og alla leið á Ingólfstorg, þar sem þeir dönsuðu, skottis og aðra dansa. Ítarleg kosningaumfjöllum fréttastofu RÚF hefst annað kvöld með kappræðum frambjóðanda í sjónvarsal. Fréttastofan verður með ítarlega kosningaumfjöllun á öllum miðlum RÚF á næstu vikum og fram að forsetakosningum 1. júní. Glænýr kosningavefur verður tekin í gagnið þar sem hægt verður að nálgast alla umfjöllun RÚF, taka kosningapróf og máta sig við svör frambjóðenda. Frá með 13. maí þá sýnum við sjónvarpsviðtöl við hvern og einn frambjóðanda, svona aðeins lengri og ítarlegur og dýpri sjónvarpsviðtöl og
það verður sýnt svona mögulega eitthvað aðeins inn í kosningavikuna sjálfa. Kvöldið fyrir kjördag þann 31. maí mætast frambjóðendur svo aftur í sjónvarpssal líkt og venja er. Mögulega verða þær með einhverju aðeins öðru sniði þegar áttur að koma í ljós. Það eru fordæmi fyrir því að við höfum skipt þessum seinni kappræðum upp til dæmis eftir fylgi og við útilokum ekki að gera það aftur núna til þess að hafa svona samræðurnar markvissari. Og svo má þetta ekki gleyma kosningavökun okkar sem að verður bara eins og alltaf er að kvöldi kjördags og stendur langt fram á rauða nótt bara eins og þurfa þykir þangað til við vitum hvernig þetta allt saman fór. Og þá skulum við sjá hvað verður í á dagskrá Kastljóss í kvöld. Við ætlum að skoða orkudrykki á nikótínpúða notkun ungmenna hér á landi og ræða við ungt fólk. Við hittum líka mann sem lét græða loftnet í höfukúpun á sér og svo verða menningafréttir á sínum stað þar sem við kíkjum meðal annars á óperuna 100.000 sem verður frumsýnd um helgina. Og þá að veðrið þegar grunn lagð á Grænlandshafi sem beinir til okkar suðlægri vindátt og vætum. Á morgun verða sunnan og suðaustan 3 til 10 metrar og rigning eða skúrir en þurft fram eftir degi norðaustan til á landinu. Hiti verður 3 til 10 stig yfir daginn en það Kristína Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði áhaldafimleikum var í 22. sæti af 30 liðum á Evrópumótinu í dag. 8 efstu liðin keppa til úrslita helgina. Spennan var mikil þegar Afturelding og KA mættust í þriðja leik liðana í úrslita einvíinum Íslandsmeistaratitilinn í blaki kvenna í gærkvöld. Og Vésteinn Hafsteinsson, afrekstjóri ISI, vonast til þess að vera með alltaf 9 íslenska keppendur á Ólympíuleikunum í París í sumar. En sem komið er Anton Sveinn McKee, sá eini sem með staðfestan þátttökurétt. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Alltaf 100 Grindvíkingar eru enn í sárri þörf á varanlegu húsnæði þegar nærri hálft ári liðið frá rýmingu. Yfir félagsráðgjafi segir að margir séu í mikilli neyð og óvissa framhald frystingarlána og leigustuðnings bæta ekki úr skák. Íbúar Gaza bíða milli vonar og ótta eftir niðurstöðu viðræðna vopnahlé. Hamas skoðar tillögur Ísraela og sendinefnd þeirra væntanleg til Egyptalands til viðræðna. Einingahús sem eiga að hýsa eina neyslurými landsins eru risin í Borgartún í Reykjavík til stendur að opna rýmið í næsta mánuði. Vinnustöðum tveggja stéttarfélaga gæti raskað starfsemi Keflavíkurflugvallar í næstu viku. Félögin samþykktu verkfallsaðgerðir gegn Isavia í dag með miklum meirihluta. Sjómenn á Suðureyri lönduðu fyrsta aflastrandveiði tímabilsins í dag. Þeir hafa gaman að veiðanum en segja heldur lítinn kvóta til skiptana. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið á íþróttum, veðri og svo er það Kastljós. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is en næstu fréttatímar. Þeir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni. Á rúf í kvöld. Nördar, ávallt reiðubúnir. Fjölskyldu prófa allskyns afþreyingu í vonum að finna áhugamál sem öll fjölskyldan getur stundað saman. Fjölskyldu fer til Ítalíu.